cyfuniad o ddau bwdin, yn onest. Wel, Mousse Siocled wedi cael ei weini mewn ffordd bach gwahanol. Chi'n gallu gwneud y mor rhwydd neu mor gymleth ych chi moyn. Ond i wneud y mousse i ddechrau gyda, a mae hwnna'n bwdin yn ei hunan yn o diwedd. Mae gyda chi bobl bach fyna, fi wedi gwneud nhw'n dwt. Ni'n gweld nhw. Dyna pam dwi'n gwenu. Mae 4 wy fan hyn, fi wedi goffa dechrau'r broses, gan bod fi'n goffa defnyddio peiriant i wypio'r gwynwy. Ond 4 wy, fi wedi gwahanu nhw fan hyn, a fi jyst wedi dod i'r peiriant lan tan bod nhw yn beth ni'n gael yn soft peak. Dyn nhw'n mynd yn rhy gadar, neu gym y rang i ni wneud. Os rhaid cael peiriant i wneud hwn, Lisa? Dagos, does dim. Rhaid, a mae'n mynd i gymryd lot o amser i chi. Mae'n mynd i gymryd amser, a mae'n mynd i gymryd... Bach o bon baich. Odi. Beth sy'n ddelfrydol falle, os nag sy'n o'r rhain, un o'r rhai... Bach, ie. 10 pint, 15 pint, mae hynna... Yn heini sgyn i adra. Mae'n gret, gret. A lot cymaint o llai ol chi lan, a tipyn llai o gost. Felly, mewn at hwnna, rhyw 20 gram o sugar man, jyst i feddysu fe tymed bach, oherwydd i fi'n defnyddio siocled tywyll. Dyma'r siocled fi'n defnyddio, yr botwmau siocled o Wlad y Belgian chocolate tywyll. Felly, so... Gyd iwsio siocled mewn bar, sa fel am yn dod, ond... Mae hwnna'n ffain. Gan bod ni'n gwneud tipyn o gwcan yn gwaith, fi'n prynu rhai mewn sach enfawr. Ond neith barin y tro. So fi di hyneru fan hyn. Yn y reseit, os ydyn nhw'n ala mewn neu'n moyn y reseit, mae'n gwneud dwbl beth dwi'n gwneud heddi. Fi'n gwneud 4 wy yn ytrach nag 8, a fi'n defnyddio rhyw 80 gram o siocled tywyll yn hytrach na bydd yw'n dwbl yna. Sy'n eisiau'r buttons na fi, ti'n cael rhywun bach fel ti'n... O, sa'n stopo yna problem fi. Ydych chi bobl yn y top yna. So be, gadw i fynd nes diwedd y slot. Fel i helpu di na. Mae hwnna yn siocled ffein, mae'n rhaid gyfaddau. A felly, just mater o ddod i hwnna, mae dy fi dŵr berwedig o dano fyna, nes i droi off yn yr egwyl. Fi wedi dod i fe nôl mlaen. Mae'r dŵr yn berwi, mae'n cyffwrdd gwylod y bowlen. Yr unig beth mae'n rhaid gofalu yw bod gwylod y bowlen ddim wedi cysylltu â'r dŵr. Pam nesa? Neu, chi llosgu'r siocled yn rhwydd iawn. Chi jyst yn moyn iddo fe i anweddu cyffwrdd. So mae'r bowlen yn mynd yn eitha twym, ond dyw e ddim direct heat, maen nhw'n gael fel. Chi byth a neud e mewn sosban. O'n i'n dieddol toddi siocled am gyfnod yn y microwave, a mae hwnna'n lle llosgu fe'n rili hawdd. Os nag ti'n checo fe bob cwpl o... Pulses bach a troi. Mae hwnna wedyn cymaint rhan faint o waith, a pethau chi jyst yn dod i mewn bowlen. A fel arfer, fi'n yngofio, wedyn wedi llosgu. A mae'n llosgu yn y canol. O, mae'n ofnadw pan mae'n llosgu. Gwynt ofnadw gyda fe hefyd. Felly, chi'n gweld mae hwnna'n toddi yn gloi iawn. Mae hwn wedi chwipio, fi wedi ychwanegu y siwgr, ac felly yn y gyd sydd eisiau gwneud wedyn yw tynnu hwn i ffwrdd. Nawr mae gyda fi siocled fan hyn, fi wedi toddi'n barod. Mae hwnna'n toddi yn rhyfedd o gloi, ond oedd ofn arna i, bydde fe ddim yn toddi yn yr amser sydd gyda fi. Felly, fi wedi toddi peth yn barod fan hyn. A wedyn, mater o gyfuno rhyw drydydd o hwn, tua 1 trydydd. Felly ti'n cyfuno y gwynwy i'r siocled? I'r siocled, ie. A mae hwn yn rhwydd iawn. Mae rhai pobl yn gallu, ambell i'r reseit yn ychwanegu hwn mewn, ond mae hwn yn reseit ysgafn iawn. So chi'n cael rhywbeth melys, ond chi ddim yn... Dyw'r calorïau enfawr na ddim gyda chi. Fersiwn arall yw hwn, a beth dwi'n ei fan hyn yw just troi e mewn. Fi'n curo fe mewn. Oherwydd, nawr fi'n mynd i blygu fe mewn. Fi moyn cael peth o'r wyn yn mewn i'r gymysgedd cyn bod fi'n gorfod wneud e yn ofalus, achos ni am gadw peth o'r air yma nawr mewn. Ie, felly ti wedi angen yr air i gyd, jyst rhywfaint ohono fe? Rhywfaint, ie. So o hyn mlaen nawr, wedi cyfuno trydydd ohono fe, fi'n mynd i gymryd yn amser tymed bach, gartredd yn un tipyn fwy araf byth, jyst i gael yr siocled na i fynd mewn. Os dwi'n gywir i ddeud, llwy fetal i wneud hyn, ia, ddim llwyfen. Ddim bod fi'n ei ddifyd amal adra ni. Ti'n gwybod y stwff ffordd ti? Dwi'n bod yma digon hyn. Oherwydd, mae'n torri trwy'r cymysgedd yn rhwyddach na'r pren sydd yn a fwy o friction. Nawr, llai droi hwn i ffwrdd, i chi clywed hwnna'n berwi bant. A fel yna, ni jyst yn cario ymlaen i fynd fel hyn, yn cyfuno'r cyfan. Nawr, chi'n gallu wneud hyn yn tipyn fwy moethus, trwy defnyddio 250 o hufen dwbl, i chwipio fe, a neu gwmws yr un peth. Ond wedyn, chi'n bwyta hufen dwbl, felly mae'r calorïau yn tipyn fwy uchel. Ac i wneud hwnna, nawr, lle ni jyst gadael hwnna fel yna mewn bowlen i weini i'r plant neu'r teulu i de. Mae eisiau oeri fe. Wrth bod yn oeri, mae'r siocled yn caledu, mae'r cyfan yn mynd yn fwy solid. Ond beth dwi'n mynd i wneud fan hyn, brwsion bisgedi, unrhyw fisgedi sydd gyda chi, fi'n mynd i ddysdodi nhw yn y gwylod, so ni jyst yn creu Treiffls bach. Allwch chi ddefnyddio beth sydd gyda chi, mwyn peidio gwastraffu. So dwi'n beth i disgwyl mwy? Dwi'n i ddod i bach o sherry, os ta plant sydd â chi, peidiwch yn gwneud hyn. Just y ferin yn y gwylod i creu'r blas ffeina. A mae gyda fi beth fi'n galw cwli fan hyn, fi wedi berwi lan peth o'r mwyar sydd gyda fi. A fi wedi just dod i fe trwy... Rhyw hanner munud o ti ar ôl i stau fyny. Iawn,
So be, Eisiau gweld i benni. Mae'r ffrwythan ar y top yn ei coed wahaniaeth i. Odi, a fi wedi dod, so llenwi rhain lan, na fi jyst un te gan bod ni'n bryn o amser. A wedyn, hwnna'n ffein. cyfuniad o taffa Fi ffrwythau. eisiau mynd nôl ato fe. Dwi wedi gweld bod yna 3 arall ar un yma. Cyfuniad o Cael ei fynd am penwythnos. nai, ta beth gymaint dod i dros y top, a wedyn falle tymed bach o'r cwli ma to, jyst i roi bach o filistra, a dyna ni. Hyfryd iawn. Anhygoel. Diolch yn fawr. Person, gyfer y penwthnos. Ie, a diolch am y pryd dechreuol na hefyd. Mwynhau'r penwythnos, diolch yn fawr. Ie, Sam.